Keej tiag tiag. Kuv pom chaw ntawd loj khuav sav. Kuv twb ntaus phom npab. Tus no tus thib ob hnub no peb tua, tiam sis twb yuav tsaus ntuj ze no. Kuj loj tsawv thiab zoo ua neeb kho thiab tus no. Ob tug hauv no keej tiag tiag lawm, hnov tsis tau ntxhiab li. Yog tau caum ces tiv xwb xwb li. Cov npua teb nyob sab no luaj li no xwb los yeej tiv ob li lawm. No tua ib tug no tua ib phom, tau phom kev tua xwb. Tua tom lub hauv paus roob tom no. Lub chaw pw peb yuav pw nyob ntawm lub cov qaum roob, qhov roob no txhua kiag pem xwb ne. Nkawd tsis tau zoo siab. Yog tsa tau ces tau tua xwb. Neb puas pom tus neeg tsov ntag? Neeg tsov tsuj hla dej sab tid los, tseem ev hnab tuaj caum tua npua teb yom. Heev kawg kiag. Pab laus no pab ua ntej pab xub tua. Nyem nyem phom tsis nrov, tus laus mam ho los tua nrov. Tam sim no peb kuj tuaj txog chaw lawm, peb kuj tau me ntsis zaub kiag ntawm qhov chaw peb yuav so no. Yog li peb kuj yuav txog ntua so qhov no, tso peb ho mam mus lais ua si. Tus no na, tus tua tus npua teb thib ob, nws tab tom tsis tsim phom. Tam sim no ob tug no tseem sab sim yuav mus yos. Koj tias zoo nkaus li muab sam no los? Me me xwb. No yog peb lub qhov cub los yog qhov chaw rauv taws, peb yuav ua lub tsuas ntxaij rau qhov no, tau qha nqaij thiab qha ntses. Tiam sis tam sim no peb tseem mus tsev nqaij lawm tsis tau ua tau lub tsuas ntxaij. Yuav rauv taws hlob hlob li no mam li qha rau saum no na. Lub ntawm peb pom no yog lub taub hau npua teb tag kis no peb tua, tus no tus xub xub tua, nws kuj loj kawg nkaus li. Tus no no yog ib tug keej tsev nqaij na, yog tuaj tsham zoov tsham tsuag si, ntsuab zoov ntsuab tsuag tuaj tua nqaij noj ces tus no tus nquag tseev thib ib. Txhua cov tawv npua teb tsis muab plhov tau ib pawg no, twb tseev tsis tau tas na. Tus no kuj kuam cov tawv npua teb, muab coj mus plhov, nws muab kuam daj daj li no ci noj. Tam sim no yuav tsaus ntuj thiab yeej maj kawg kiag li, txawm rau qhov yuav tau cov nqaij no coj los qha. Peb tug ntses tag kis no peb tuaj tua nram kev, no kuj tseem tsis tau tseev kiag li. Peb tug yog peb tug ntses pas xoom. Tus no yog nqaij ntshiv, yuav muab hlais ua tej dib daim li no qha thiaj yuav qhuav sai. Tus cag ntoo lug no yog peb lub log cam xwb. Tus no yog cov nqaij npua teb, ob tug npua teb hnub no peb tua tau. Tus loj peb tua tau thaum peb sawv kev tuaj, peb yuav sawv ntxov. Tus me ntawm no peb tua thaum peb twb tuaj txog chaw, kiag ntawm qaum chaw pw, thaum yav tsaus ntuj no. Ntawm no yog tawv npua teb muab tseev tau lawm daj txuv xwb. Ntawm no ib tiag peb yuav muab ci noj mas qab heev ntawm no. Yuav maj mam muab luas li no ua tej tug tej tug coj mus qha thiaj li yuav qhuav sai. Cov pob txha yuav muab cais ua ib qho, cov ntshiv kuj yuav muab cais rau ib qho. Ob tug npua xwb cov nqaij tau ntau npaum nkaus li ntawm peb pom no na. Tam sim no yuav tsaus ntuj thiab yeej yog peb muaj tseev kawg nkaus. Yog tsis ua sai peb twb tsis maj ua, tej zaum tsaus ntuj peb kuj yuav siav coj los qha. Cov neev tsuj zoo nkaus neev nyuj, ntsiab ntso av ntawm no yog neev mus lwj na. Peb tuaj mus deb kawg nkaus lawm. Nyob rau thaj tsam no los yuav tuaj tsham zoov tsham tsuag si, yeej muaj mus lwj thiab muaj nyuj qus tib si, muaj kauv muaj sai, muaj npua teb, ntau yam tsiaj loj nyob rau hauv no. Tus mus lwj no ntxim yog los hauv dej, tsuj neev ntsiab ntso ntawm ntug dej no. Cov paj ntawm peb pom no yog ib co paj faj xov. Cov paj faj xov no nws yuav taw tau dawb dawb zoo nkauj li no. Nws kuj muaj ntau hom, nws kuj muaj cov tawg dawb tawg daj tawg liab, tiam sis hom no yog hom paj dawb. Hmo no peb mus yos na, ces tua ib tug kauv los na. Twb yog luag tsaus ntuj ntawm qhov muag na, ces tus kauv mam los nkawd mam tua na. Thaij tsis laib thaum nkawd tua ntawd na. Tseem ciaj ciaj tus kauv no. Tseem nti, nyuam qhuav tua kiag. Tus dej ntawm tam sim no peb pom no yog tus dej Nab Cuam. Ib hmo no tag kis no peb tseem tab tom sawv ntxov rau taws, tab tom npaj ua tshais noj. Cov ntawm peb pom no yog cov plab hnyuv siab ntsws npua teb, tseem muab dai rau no tsis tau tseev. Cov ntim rau lub hnab sab tom no yog ntses, kuj muaj ntses, kuj muaj npua teb, muaj plab hnyuv, npua teb. Lub tab tom txhoov lawm no yog taub hau pas xoom. Teb chaws no ces mos lwj ces coob tiag tiag na, tej ntug zoov no. Tus ntawm no kuj tseem tab tom txhoov siab ntsws, plab hnyuv, npua teb, ces muab txhoov coj los tso rau hauv lub lauj kaub no coj mus hau. Lauj kaub hau no yog lauj kaub hau taub hau ntses pas xoom na, muab txhoov tau ib lauj kaub nkaus. Tseem yuav tab tom coj mus rau dej coj mus hau, ntxim qab tshaj plaws li. Mus nkaus qhov ntawm peb pom no ntag. Ua rau ces me dej ntshiab rau, ua rau ntab nplos xwb. Tam sim no peb tuaj txog dej toj siab lawm tiag tiag. Yog tej roob tej hav tej dej kwj ha Naj Cab Naj Cuam uas puag thaum pog thiab yawg niam thiab txiv lawv ib txwm nyob los. Tsis hais tej tsiaj nruab nqhuab los puas yog tsiaj nyob rau nruab deg, kuj puav leej yog tib co nqaij uas qab tshaj plaws xwb. Zoo li ntawm qhov peb pom ntawm no, nws kuj muaj txhua yam ntses xws li muaj pas caj, pas mooj, pas xoom, pas xa. Kuv tsis paub tias pas xa peb Hmoob hu ua keem ntsuab los yog li cas. Yog tus ntawm no na. Cov no tseem yog cov me me peb txhom xwb. Tam sim no tseem tab tom muab coj los hau, coj los rau kiag qhov cub lawm. Lauj kaub sab tom no yog hau taub hau ntses pas xoom. Lauj kaub tom no yog hau siab ntsws plab hnyuv npua teb. Lauj kaub ntses no twb xub hau, tam sim no twb npau yuav siav lawm. Ntses pas xoom ua xwb na, rog tshaj plaws li. No tseem yuav muab kib me ntsis kom nws tsw qab rog tso mam li rau dej rau. Tus ntawm peb pom no yog ib tug kauv liab ne, nag hmo ob tug kwv nkawd mus tua, nkawd mus kab tua thaum yuav tsaus ntuj. Nag hmo tsaus ntuj lawm, nqa los txog peb thiaj li yuav tsis pom. Tiam sis mas nag hmo peb kuj tseev ob tug npua thiab ua ib tag hmo nkaus mam lab pw sab dhau lawm thiaj li tseev tsis tas tus kauv no. Muab phais plab li no cia xwb, tag kis no mam li yuav muab laws tawv, mam muab cov nqaij coj los luas qha. No yog peb qhov chaw pw. Sab nram no yog peb lub tsev ntxaij qha nqaij. Cov twb ua ntawm no yog cov nqaij npua teb, ob tug npua teb nag hmo peb tsev, peb coj los qha rau no. Tiam sis peb rauv taws ib hmos no nws twb pib qhuav yeeb zog lawm. Yuav zoo li ntawm peb pom no, kuj tau ib tsuas ntxaij ntau kawg nkaus. Cov dai li no los muaj, cov tshooj sab saud los muaj. Tus ntawm peb pom no yog ib co nqaij npua teb thiab cov nqaij ntses muab qha qhuav lawm, nws muab pav tej pob pob tshem cia tseg li no. Txhawm rau qhov nws thiaj yuav sib thiab yuav tsis tsam chaw. Ib co ntawm no yog tseem tab tom muab qha, cov no ces cov tuaj ntug lawm nws tsis tau qhuav zoo. Nws kuj puav leej yog nqaij npua teb thiab nqaij ntses ib yam nkaus. Tam sim no peb hau tau zaub siav lawm, peb tab tom pib noj tshais kiag lub sij hawm no lawm. Tais no yog lub taub hau pas xoom kiag na. Lub taub hau pas xoom loj tshaj plaws. Tus pas xoom no ntshe yuav muaj li ntawm 2 kis lus. Luag muab peb noj no mas nyob kiag rau ntu dej ntawm uas lawv pheej hu ua tias qaum xuv xam pem toj na, es lub poov kheem no na, lawv hu poov kheem no ces peb noj kiag mov pluas mov nyob ntawm lub poov ntawd na. Lub poov kheem, lub poov kheem no na. Taub hau ntses loj thiab ntxim qab mus nkaus li ntawm peb pom no. Peb noj ua ke no, peb muaj cuaj leeg. Koj ntawm no yog cov nqaij npua teb, kab nqaij npua teb puas tas. peb haus. No yog lub koob ntses pas xoom uas peb haus tau. Ntxim qab tshaj plaws li. No yog taub pas xoom loj heev na, tiam sis kuv muab noj kom ntxim qab txiv Nyiaj. Tus tam sim no tab tom peb pom no yog tab tom noj taub hau ntses pas xoom. Teb chaws no nqaij ntses qab kawg kiag na yog. Noj qab tas npua peb thiaj tuaj deb npaum no. Rog tshaj plaws li na, noj tsis tau ntau na. Ib co ces hmo no ces twb Koj nws tias yuav noj lub taub ntses no mas yog koj noj ib diav, koj txhais tias noj mus tsuab nim no ib dag nqaij ntses los noj lawm mas no koj yuav tsum yam ob lwm pem mas koj noj ib los mov na. Qab mus ntawd na. Qab mus ntawd. Qhov qab xwb ces yog tshaj plaws li. Peb tuaj noj mov rau nruab zoov nruab tsuag peb kuj yuav tsis muaj lauj kaub tais diav txhij txhua. Mov thaum peb ua tau lawm, peb kuj yuav muab nchuav rau hauv cov nplooj tsawb zoo li ntawm peb pom no. Ib leeg ib rab diav mam li noj xwb, tsis hais nqaij ntses los yog nqaij npua teb, peb kuj yuav hau rau hauv lauj kaub no mam li noj thiab xwb. Tam sim no cov nqaij ntses thiab nqaij npua teb qhav quav lawm, yuav muab tsev coj los ntim rau hauv hnab. Kuv muab ntim rau sab ntsuab lawm peb pom. Tsis tau noj cas, yuav nco qab lawm na. Qhov no yus muab ntim cia xwb, peb kuj tseem yuav mus taug dej nce toj lawm pem. Peb tseem yuav mus yos txuas ntxiv lawm puag pem hauv dej. Tag kis no peb tseem tab tom sawv ntxov mus laij ua si. Txiv hnav ris ntev ib txhia kuj hnav ris luv xwb. Peb yuav taug dej no nce toj. Tam sim no peb ho yuav hla dej lawm thiab ces yuav tau hle ris. Saib saib ib pliag seb peb mus puas ntsib dab tsi puas tua tau dab tsi rau peb sawv daws tau saib. Tam sim no peb tseem tab tom tag kis hla dej. Hla tus dej Nab Cab, tus dej ntawm peb hla no yog dej Nab Cab. Qhov uas peb pom no yog ib lub hav nplooj ntse los yog ib lub hav iav uas tuaj ib co nplooj ntse no puav leej yog neev mus lwj nkaus xwb. Yeej tsuj ntxoog ntxaws tej no. Cov paj ntawm peb pom no yog ib co paj qhaus liab nyob rau hav zoov nws yuav zoo li no. Cov paj qhaus liab no thaum nws xub pib tawg nws yuav tawg zoo li no. Tom qab nws tawg li no tas nws mam li txi cov txiv ntsuab ntsuab, tiam sis thaum nws siav lawm nws kuj yuav daj daj. Lub no yog ib lub poov uas tsiaj los haus. Lub poov Nab Cab na, poov Nab Cab yog lub no. Kuv tsis paub hais tias cov dej nws txhawv ntawm ib sab ntug dej Nab Cab no xwb tiam sis mas nws tuaj yeem npau npua thiab kub heev. Zoo ntawm peb pom no, nws yeej npau npua cuag tsi li no. Yog tias tus tsiaj twg nws dhia rau hauv lub pas dej no lawm nws yuav tsum tuag li xwb. Zoo li tus qav ntawm peb pom no, tus qav no tej zaum nws dhia yuam kev rau hauv no, kub dhau nws tawm tsis tau nws cia li tuag lawm. Pas no yog hau qe puas siav? Hau qe siav. Yog hais tias hau qe yeej siav ib yam nkaus na lub pas dej no. Peb ua tib zoo saib peb kuj yuav pom cov pa ncho zoo li cov dej tshoob ntag. Tej qhov peb pom pem no yog tus hau dej Nab Cab, nws yuav ntws los mus li no, los mus tshuam rau tus Nab Xis. Tiam sis los txog ntu ntawm no, no yog ntu dej tshuam ntawm lub me nyuam poov nyob rau ntawm tus qaum dej Nab Cab. Qhov nws ntws los tshuam yuav zoo li no. Cov dej ntshiab ntshiab zoo li no tab sis mas nws sov thiab kub heev. Lub poov nws yog nyob tsis deb ntawm no xwb. Nws txhawv kiag ntawm lub qab zeb loj loj uas peb pom no xwb. Nws yeej txhawv kiag ntawm ib sab no tab sis mas nws kub heev cog pa lug li ntawm qhov peb pom no. Nws yeej npau npua zom zaws li qhov peb pom no. No yog cov qhov dej txhawv hauv los, nws yuav tawm npau npua rhi cog tsi li no, cog pa lug xwb na. Lub pob zeb uas tam sim no peb pom uas nws txaij txaij dub tej teev tej teev no yog puav leej yog ntses yaim nkaus xwb. Thaum dej nqhuab lawm nws raug ziab tshav ntuj, koj yuav pom nws txaij zoo li ntawm qhov peb pom no. Tag kis no peb mus laij ib tag kis tua lawm ob tug yij. Ob tug yij ntawm peb pom no yog ob tug yij cov lais. Tag kis no peb coj aub mus tsa mus lwj tiam sis mas peb tos tsis ncaj kev, kev dhau lawm, tua tsis laib. Qhov daim ntawm peb pom no yog tawv npua teb ci na. No mas tsaus ntuj lawm ci tsis tag. Tag kis no peb mam muab coj los ci. Tab tom daj daj twb yuav siav li no. Qab rog thiab muaj zog tshaj plaws li cov tawv npua teb ci zoo li no. Noj tawv npua teb thiab tham pem ces lwm tus tuaj hu tsis hnov li na. Tam sim no peb tab tom noj tshais, tshaib plab heev na zaum no, twb yog 10 moos lawm. Peb yuav noj nqaij kauv, noj tus kauv no hmo tua thaum tsaus ntuj. Cov nyob lub koob no yog nqaij kauv na. Cov hauv no puav leej yog nqaij kauv plab hnyuv siab ntsis tib si hauv ib lub koob no. Zoo cas xwb tag kis no noj nqaij kauv puas qab thiab? Qab rau nqaij npua teb os. Lawv tag kis no tshaib plab es qab xwb na. Qhov qab xwb yom. Tus no tseem tab tom tawg tawg paj. Ci tau tej daim me dab dab tawg tawg paj li no mas qab tshaj plaws na. Tab tom ci yuav siav npau roj txhi, ntxim qab heev li. Ib pliag ci siav peb sawv daws mam noj ua ke. No yog cov nqaij kauv na. Cov nqaij kauv yog cov sab ntawm no, kuj tseev tau ntau kawg nkaus. Ces tab tom muab qha li no kom qhuav qhuav tso thiaj li yuav ev tau. Kuj tseem tshuav cov tawv npua teb no thiab peb kuj ci noj tsis tas, ces muab qha li no kom ib nyuag qhuav me ntsis thiab thiaj li sib me ntsis. Ho cov nqaij npua teb no hmo kuj twb muab tshem rau ntawm hnab no lawm. Peb nyob peb teb chaws mas tau noj nqaij kawg li. Nqaij mas tsuas tsis muaj tsheb caij xwb yom. Tsiaj mas coob tshaj plaws li. Kauv thiab mos lwj coob los ntais thiab npua teb. Sab teb chaws no yom. Npaum nkaus cov nyuj hauv zos xwb na. Yuav rauv taws li no qha kom cov nqaij no qhuav mus txog rau thaum zoo muab coj los khaws cia. Thaum muab dai tas li no yuav tau txiav ib co nplooj coj los cuab rau sab saum no. Sab saum no los kuj yeej tseem muaj nqaij thiab. Tab sis tso ib txhiab nqaij rau saum no, tiam sis yuav muab cov nplooj no npog li no rau cov nqaij thiaj li yuav tsis dub. Thaum koj qha tau cov nqaij qhuav qhuav lawm, tej tug nqaij yuav liab liab tshiab tshiab zoo nkauj heev thiab yuav qab heev li. Tam sim no peb tseem tab tom xyuam xim tiab pob tawb. Peb tuaj peb kuj Ib nyuag mas nqaij zog peb tsis npaj dab tsi li. Li no rov qab tau nra lawm peb kuj yuav thiab pob tawb li no lawm sis mas cov tuaj no cov txawj thiab tsis tsawg leej xwb na. Mam li yuav tau npua teb puas tas peb ci. Tam sim no ci tau tseem muab coj los txhoov rau hauv tais no los rau peb noj lawm. Daj daj li ntawm peb pom na. Qab tshaj plaws na yog tau npua teb no. Zoo noj ua si lub sij hawm los zaum so li ntawm no. Qab rog ne cov tawv npua teb no. Thaum muab ci tau siav siav daj daj li no lawm. Peb tuaj tseem zoo sam tsuag nrhiav nqaij nruab nrag noj li no, yog peb Hmoob lub neej uas nco mus tag ib sim neej. Cov laus lawv nyiam tuaj tseem zoo sam tsuag nrhiav noj nrhiav haus zoo li ntawm no, li qhov peb pom no. Nws yog ib lub neej daws tau txoj kev nyuaj siab, thiab thaum peb tau noj tej nqaij los tej tsiaj nruab nrag no, nws kuj yuav qab tshaj li peb noj tej tsiaj uas nws yug rau hauv zej hauv zos, los puas yog tias yuav tom khw coj los noj. Yog li ntawd thiaj yog peb Hmoob ib lub neej dai siab uas peb txawm nyob rau sab ntuj twg los peb yeej tseem nco ntsoov tsis ploj hauv siab. Hais tias ib hnub twg peb puas yuav tau muaj lub caij lub nyoog, los yog lub sij hawm rov qab tau los noj dua li no ib zaug li qub ntxiv lawm. Qab li cas txiv Nyiaj? Puas zoo noj pw tsaug zog thiab? Yog nqua yom. Tuaj tsheb los deb, muab tsheb tso cia lawm tuaj ko taw los deb yom. Qhov no noj tau npua teb no ces nyob puag pem qab lub qab poov Naj Cab na, npua teb noj noj. Noj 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 tsaug zog tas li no. Noj noj txog ces nyias pw nyias li tam sim no peb pom no. Pw npau suav xwb li no. Sab los sab, tsau los tsau. Tsob ntoo ntawm peb pom no yog ib tsob ntoo tuaj pos. Kuv tsis paub tias tsob ntoo no hu li cas tab sis mas nws tuaj ib co pos zoo zoo nkauj li no, ntse heev li. Nws yuav tuaj puag hauv lub hauv paus nto plaws rau puag saum lub ntsis, zoo li ntawm qhov peb pom ntawm no. Nws yeej tuaj pos li no ncig thoob plaws tsob ntoo li no rau puag saud lawm. Zoo li no yuav tsis muaj tus tsiaj dab tsi muaj peev xwm yuav ncig tau mus, vim rau qhov nws muaj cov pos no ntse heev li. Nws yeej tuaj li no ncig thoob plaws tsob ntoo. Hais txog qhov ntse xwb nws yeej ntse npaum nkaus li tej hauv koob, zoo li ntawm qhov peb pom no ntag, zuag plias xwb. Ub, nrov ceg ntag lauj. Npua teb os. Nyuam qhuav ploj ntais xwb. Tus no thaum mus kwv ib rab, thaum los kwv peb rab. Ob tug tim no, tus lawv tus npua teb thiab, ub, loj tas zog. Ob tug hluas tseem sam sim cab. Zoo nkaus tus neeg peb tua thiab ntag. Ub, loj mus nkaus rau qhov peb pom no na. Nrov plo hav dej tam sim no. Koj rho pom kej tuaj los? Koj puas tsheej mas? Me, mam tau no tus hluas tua ib tug npua teb thiab. Tua ob phom nkaus. Tus hluas no yog tus xub tua. Tua ob teg tus npua no loj kawg nkaus. Tseem muab cab coj los txog ntug dej no, mam li coj los tsev. Tag kis no peb lais ib tag kis tsis tau dab tsi, Tau tsaus ntuj no peb noj tshais tas peb mam ho rov qab mus lais dua, tua dab tsi ntawm peb pom no. Tus npua teb no kaus nyuam qhuav tshwm li no xwb, tsis tau tshwm ntev li tus nag hmo peb xub xub tua nram kev tiam sis nws kuj yeej loj sib luag zog los yog, los yog ib tug twm npua thiab. Tam sim no twb yuav tsaus ntuj, hnub twb ntees roob lawm, ob tug no tseem yuav mus laij tua yij. Lawv pab yij quaj quaj pem hauv hav pem no tuaj no, hmo no nkawd yuav mus zov tua yij. Sim no tseem tab tom sam sim muab tus npua teb no hlawv na. Tus no peb nyob ntawm chaw xwb, peb tua ze ze chaw xwb, cab los txog chaw peb yuav muab hlawv li no. Muab hlawv li no kuam kom dab dab mam li muab txo ces, txo ces tas lawm yuav muab luas ib tug ib tug li nag hmo peb pom ntawd coj mus qha thiaj li qhuav sai. Tus npua loj lawm peb yuav muab hlawv tsis tau rau qhov cub. Tam sim no tseem tab tom sam sim tseev lawm, muab kuam tas, hlawv tau zoo zoo li no mam coj mus tseev mam coj mus kuam mas daj rhuv xwb. Yuav maj nroos coj los txhoov los yog coj los luas qha rau qhov tam sim no kuj tsaus ntuj lawm thiab. Yeej yog kub tes kub taw kawg nkaus. Peb cov teeb los tuaj tau peb hmo no fais tas thiab, seb sim yuav mob xwb los cas. Tus hluas no tseem tab tom hlawv lub taub hau npua no kuam. Tab tom kuam kuam lub taub hau npua teb. Lub taub hau npua teb no kuj tseem nyuaj kawg nkaus, tsis yooj yim kiag na. Yuav tus nquag thiab keej kawg nkaus thiaj li yuav tseev tau tiav. Ib pliag no yuav muab cov nqaij no tshem, cov nqaij no kuj qha tau ib hnub lawm. Ho yuav muab cov tshiab coj los qha rau, tej zaum hmo no yuav rauv tag no puag tawm no thiaj li, tag kis peb cov nqaij thiaj li yuav qhuav tau. Yog no tseev huv na, tseev tau lawm yuav nqa coj los tso rau pem qhov chaw txhoov. Tsaus ntuj zuag ziag no, kab me ntsaum twb quaj zom zaws lawm. Ob tug hluas puag ta pais yos thaum tsaus ntuj lawv tua lawv ob tug yij, los mus kab tua pw chaw, pw hi ob tug no. Lub caij no, caij no kuj rog kawg nkaus thiab lub caij, ob tug nkaus. Tag kis no sawv ntxov tua lawv ob tug, tsaus ntuj no kuj tua lawv ob tug thiab. Qab tshaj plaws cov no, rog mus nkaus ob tug tag kis no thiab ntag. Muab dob tau tseev huv ci npua roj txhi mas xyov yuav cas qab li. Tau peb pom kaj kaj lam lam no yog tab tom txhoov nqaij npua teb na, tsis pom kev li lawm, cov no taws tib lub teeb txhoov nqaij nkaus lawm xwb, tus kawg nkaus li. Tsis siv tswv txav ze zog ces, tam no txhoov twb yuav tas. Yuav muab maj mam tshab ntso li no ib tug nqaij zuj zus, mam li coj mus kuam rau nram pas qha thiaj li yuav qhuav zoo. Nqaij ntau tas zog. Tus no peb muab hlawv coj los kuam daj daj xwb ntxim qab heev li. Txom nyem kawg nkaus na. Cov no yog tais kua ntsev. Peb tuaj cuab ntses thiab tua lawm ntau tus npua teb thiab, zaum no ntsev tsis tau lawm. Tam sim no nyob deb Nyab Laj lawm ces peb yuav tau muab ntsev coj los rau tais rau dej li no, maj mam muab nqaij coj los pleev li no lawm xwb. Pleev ib daim zuj zus li no coj mus tshab ncau qha xwb. Tiam sis nws kuj qab lawm thiab. Yog cov ho nyiam daw los mam li thaum lub sij hawm coj mus noj mam li rau ntsev ntxiv. Tam sim no peb muab tus npua teb tseev tas coj los qha rov qab tau ib tsuas ntxaij nkaus lawm. Rov qab puv nkaus peb lub tsuas ntxaij na. Tus npua teb no tau nqaij ntau kawg nkaus. No yog ob tug yij nag hmo tua thaum tsaus ntuj na. Ob tug nag hmo peb tua sawv ntxov peb muab qha ua qhuav lawm. Ob tug no peb yuav muab coj mus ci noj. Tab tom ci rau daj txhuv li ntawm peb pom na. Npau roj txhi thiab no. Ua tsiaj teb chaws no coob los ntais, tsiaj nruab deg ces los coob, tsiaj noob ntsuab los coob. Ntxim qab tshaj plaws na tam sim no. Tab tom ci tau daj rhuv ntag. Tag kis no peb yuav hau nqaij npua teb thiab peb yuav ci ob tug yij no coj los noj ua tshais. Tus hluas no tseem tab tom fiab pob tawb na, cov pob tawb no fiab coj los ntim nqaij nkaus xwb. Noj peb tua tau ib tug npua teb ntxim thiab, ntses los kuj tseem tshuav ntau thiab. Kab tias ib leeg yuav fiab ib lub li no, peb yuav ntim tas. Ob lub puas tas peb pom xub fiab twb fiab tiav li no lawm. Lub no yog lub xub xub fiab zoo li no. Ib lub yog lub no, lub no twb fiab tiav thiab. Cov pob tawb peb pom no puav leej yog cov pob tawb fiab coj los npaj ntim nqaij npua teb thiab nqaij ntses nkaus xwb. No yog cov nqaij yij, ob tug yij puas tas peb ci daj daj ntawd, peb tseem muab coj los dua tso no peb noj ntxuag mov, nws yuav noj ntxuag tshais rau tag kis no. Ci tau cov daj daj li no noj yuav qab tshaj plaws li, qab tshaj nqaij qaib ci thiab na. Tag kis no peb hau cov ntses qhuav, peb tug pas xoom loj loj hnub ib peb tua nram kev, muab qha qhuav qhuav lawm, peb yuav muab hau tau tib lauj kaub ntawm no rau peb noj ua tshais tag kis no. Mov lawm mov, nqaij lawm nqaij lawm. Qab tiag tiag lawm. Noj tus ncej puab yij no saib. Tus hluas no tseem tab tom noj ib tug ncej puab yij, yam qab kawg nkaus na. Peb tab tom noj tshais, peb noj tshais tas no peb yuav sawv kev taug dej rov qab nqis hav. Peb yuav rov qab taug dej Naj Cab nqis hav, peb yuav mus txhom ntses thiab tua ntses rau peb sawv daws tau saib. Cov pob tawb uas peb pom no yog cov pob tawb peb fiab coj los ntim nqaij npua teb thiab nqaij ntses na. Lub no kuj ntim ib pob tawb nqaij qhuav, ces cov nqaij no tseem muab ntim rau hauv no xwb tsis tau faib. Noj mov tas peb yuav muab cov nqaij no faib ib leeg ib qho, mam li ev taug dej nqis hav peb yuav mus cuab ntses, mus txhom ntses tua ntses thiab yuav mus ntes ntses rau peb pom. Tam sim no peb tseem tab tom yuav muab cov nqaij coj los ntxuav li no faib. Peb tug npua teb na, cov no cov twb muab ntxuav tau ib pawg no. Tshuav ib hnab tom no thiab, yog muab hnab no coj los ntxuav mas. Hnab ko coj los ntxuav kiag sib. Kuv xav tias qhov nqaij kauv tsawg muab qhov nqaij kauv faib ntej zog los. Cov liab no yog nqaij kauv na. Cov nqaij kauv tab tom muab tshem tso rau tom hauv paus ntoo hab tom no ib pliag mam faib tom qab. Tam sim no tseem tab tom muab cov nqaij xaiv los yog tshem cov ntshiv rau cov ntshiv. Cov pob txha, cov nqaij pob txha mam li muab tshem rau ib qho, mam li faib. Yuav tom muab ntxuav kiag los rau nws no. Tam no cov peb pom no yog peb tug npua teb uas peb tuaj pem no peb tua. Ib tug ev ua ntej lawm. Tus me zog hnub ib xub ev ua ntej lawm na. Ho hnub tom qab peb tuaj txum chaw rau no tau ob hmo no peb tua tau peb tug npua teb thiab ib tug kauv, tag no yog plaub tug ntawm qhov peb tuaj so no. Ntau kawg nkaus na yog nqaij. Cov no peb pom no yog nqaij kauv na, cov no tsis tau faib. Cov no muab tshwj tseg sab tom no ib pliag faib cov nqaij npua teb tas peb mam li faib. Ob tug txiv ntxawm no yog ob tug yuav faib nqaij na. Kuv tseem tab tom muab cov nqaij tshem, cov ntshiv cia rau cov ntshiv, cov nqaij pob txha cia rau nqaij pob txha. Tom qab ntawd mam li muab faib peb ib leeg ib qho. Yuav los mus ua no nyob tej tus me zoo nraug ntxiag li ntawd ne. Cov nqaij thaum qha qhuav qhuav lawm nws yuav zoo li no. Tib co me daj rhuv liab plaim xwb na. Ntxim qab kawg nkaus li cov nqaij no. Hauv no kuj Ntau kawg nkaus lawm. Tiam sis kuj tseem tshuav ib co nyob saum no. Cov no tsis tau qhuav zoo, tseem tsis tau muab tshem los. Tam sim no peb pib faib kiag lawm na. Peb yuav faib yog yim puv los yog yim pawg, rau qhov peb tuaj ua ke no yog yim leej. Tam sim no peb tseem tab tom faib txog nrab. Kev cai li tej laus coj rau los. Peb tuaj tseem saum tsuag tau nqaij tsiaj nruab nrag los, peb kuj yeej yuav cia li faib li no xwb. Faib li no ib leeg kuj yuav laib ib qho phem ib qho zoo, sib xyaw pem daws. No yog peb Hmoob txoj cai peb tshawm zoov tshawm tsuag, thaum tau nqaij los peb yuav faib li no xwb. Tam sim no peb faib tas na, faib tas lawm, leej twg nyiam pawg twg khaws pawg ntawd, yeej sib npaug zos xwb. Khaws pawg twg ces khaws los lauj. Thaum faib tas ib leeg kuj tau ib pawg npaum li no, kuj ntau kawg nkaus li na. Txaus nkaus thiab ntag. Npaum li ib pawg qhuav no yog nqaij nyoos kuj yuav ntau heev li lawm. Nqaij qhuav peb kuj tau ib leeg npaum li no, peb kuj tseem yuav ntes ntses txhom ntses nqis hav qha tib si mam li ev mus thiab. Kuj tsis paub yog tseem yuav tau npaum li cas ntxiv. Peb los pem hauv dej Laj Cab los peb tseem tab tom los so zom zaws, tau nra zom zaws no na. Peb yuav tua ntses hauv lub pas dej uas peb pom no. Lub tam sim no peb tseem tab tom pub koj no yog lub kej fais na. Peb yuav hlawv rau hauv lub ib lub qab zeb, peb yuav tau siv lub kej fais yuav tsis ntsum li puas tab lawm. Kej fais no thaum puab tau lub nplaum yuav muab ntxig rau hauv tib yam nkaus li tam sim no, yuav siv puas rab teeb nyob nraum no txhuam los yog ntsws ua hluav taws xob mus kub nws mam tawg nws xwb. Yuav zoo li lawm peb pom no. Yuav siv kauj hlua ntev mus li no na. Cov ntses yuav nyob rau lub qab zeb tam sim no peb pom no. Peb yuav cab yuav siv txoj hlua no ntev heev. Yuav tua ntses ua qab zeb nws tsis yooj yim, nws kuj tsis yuav zoo cia li hlawv ntsum rau hauv tej pas dej loj loj. Yog ntses nyob muaj chaw lawm koj yuav tsum tau muab lub kej li ntawm peb pom no coj mus tso kiag rau qhov chaw uas muaj ntses mam li tawm los nram ntoo khuab. Peb yuav cab txoj hlua xov tooj ntev ntev li no los nyob puag tim ntug mam li hlawv xwb. Tam sim no twb ploj coj mus tso los lawm. Yuav ploj rov qab mus kho me ntsis tso. Cov ntses loj ntses loj nws yog nyob rau cov qab zeb loj loj zoo li no. Txawm dej nws ntiav thiab ua tsag tsaws ua keeb li no xwb los nws yuav nkaum rau cov qab zeb no. Tam sim no tsis paub yog ua cas lawm, yog rab teeb tas fais tsis tau los yog cas, tseem tab tom pov koj na. Yuav muab ob tog rab teeb no sib txuas rau mam li ntsws. Saib seb yuav zoo cas lawm, tam sim no peb saib. Ntses nyob rau lub qab zeb no coob tiag tiag lawm. Nkov poob lawm ntag. Ua yus, dej daj rhuv xwb. Saib seb zoo cas, ntov plaws tus loj tshwm plaws lawm ntag. Tso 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 tso, ib tug nram no mos ceev tsis ceev tawm plaws nram no lawm. Lom zem tiag tiag. Tso tso tso, txhom tsav ib ploj tsav ib tog lawm. Loj tiag tiag. Laib nkaus. Loj tas zog, loj mus nkaus ntawm peb pom no lawm. Tau nkaus ib leeg nqa. Kuj khaws laib ib tug nram no thiab. Laib plaub tug loj kawg kiag. Pas xoom lawm no. Loj tas zog. Hnyav tsawg lus tus koj? 3 kis lus. Tus no yog pas xoom na. Loj kawg nkaus thiab tus no. Tus peb pom no yog pas xas, pas xas kuv tsis paub tias yog keem ntsuab los yog cas. Cov no kuj yog ib hom ntses qab kawg nkaus li. Ntses qab tshaj plaws, koj mus xauj pom qab zeb mas pw tsawg nyuam npua xwb. Cov no loj tiag tiag li. Tus ib npag tau xya yim tus no xwb ces yeej txaus nkaus ev li na. Kiag na peb tua ib npag hauv lub qab zeb li puas tas peb pom ntawd tau xya tus yim tus nkaus, ib co loj loj no xwb. Tus loj tshaj plaws tus twg txiv Nyiaj? Ob tug yog, ib tug kwv yees tsawg kis lus yog koj? Tus kwv yees 3 lus yog. Muab coj tso no, ob tug no ob tug loj rau ntais. Loj tiag tiag tus no. Zoo nkauj tshaj plaws. Tus me kheej lam kheej toog toog xwb. Tus loj loj no ib tug yuav hnyav kwv yees li ntawm 3 kis lus tawm. Tab tom yuav muab tshoob ua tshais nqa xwb no. Yuav muab tshoob li no kwv lawm xwb. Cov loj loj li no yog tsis tau pom dua, koj mus xauj pom qab zeb muaj txog plaub tsib tug yeej ceeb li na, cov ntses loj loj li no. Koj mus pom nyob rau qab zeb yuav pom ua pa saum saum tua qhov ncauj dawb paug xwb. Yim tus cuaj tug ntses tom xoom loj no na. Cov ntses peb tua tau, thaum muab chob hlua tas yuav zoo li ntawm peb pom no. Loj thiab me, nej sim saib seb txij nkaus rau qhov xyoo ncau ko tw suab yig hauv ko taw. Tau li no xwb ces yeej txaus nkaus txiv neej yawg nqa li na. Loj mus nkaus ntawm peb pom no. Tseem tab tom nta hneev yuav mus tua ob tug ntses nyob rau qab zeb no na. Txawj pom ob tug nyob rau hauv no lawm. Tsuas tsuas tam sim no pom ib tug loj kawg nkaus nyob rau hauv qab zeb no ntag. Tab tom maj zoo zoo ntag pom. Yuav siv cov hlua kab hmab ntau npaum li no na. Peb tug nkaus no nyob rau hauv lub qab zeb no. Peb mam saib seb zoo li cas na. Kuj los lawm na. Loj kawg nkaus thiab tus no. Khiav tas los. Muab tsis tsoo taub hau rau nkawd, cov pob zeb tsoo taub hau. Tau daim maj, tau daim maj, hle tus no tawm tso. Tus no pas xoom nkaus xwb ne, cov loj loj pw hauv qab zeb no. Tau. Muab pom rau yawg. Loj tas zog. Kuv mam nqa na. Tua los xwb na ob tug no. Cov no ya tua yuav zoo no, cov no kab hmab. Lub no peb yuav hlawv tiaj fais na. Tab tom dauv lub poob pob rau hauv no lawm. Peb yuav tua hauv zaj qab cas hauv no. Thaum tso rau qhov chaw lawm peb yuav txav kom deb, ua ntej peb yuav ntsws. Cov ntses nyob coob rau yav qab cas no. Ntses loj muaj na. Qhov poob los na muaj ceem tas tas. Lom zem tas tas. Ntab dawb vog xwb na. Ntau kawg nkaus li, pas dej no kuj tua tau ntau kawg tiam sis mas yog cov ntses tsis tshua loj heev. Kuj ntau na. Ntau tshaj plaws li os. Cov no na, cov peb tua tau ib pawg ntau npaum li no. Cov no peb tua ib teg ntawm lub ntsis ntoo peb pom ntawd xwb. Tau ntau kawg nkaus li. Tsis paub tas li, tseem Hmo no muaj fais ib hmo lauj. Ob tsev ntses ntawm peb pom no yog ob tsev ntses Pam Mooj nkaus xwb ne, cov ntses ntawm peb pom no. Tus npaj no kuj laib muaj peb plaub tug loj, xws li tus loj no ntawd yog tus niam no. Tus no tej zaum yuav muaj li ob lus tawm. Tam sim no peb tseem tab tom tseev ntses na, yuav los cawm tes nruab nroos sib pab tseev ntses. Tej mus qha pawg ntawm no yog pawg peb tua, peb nyuam qhuav los txwm chaw ntawm no peb tua peb yuav so qhov no. Ntau kawg nkaus li na. Hmo no tej zaum yuav tseev tseev ib hmo li muag tas, yuav tas li cas thiaj tseev tas. Qhov tseem ceeb tshaj yog peb cov teeb tsis pom kev zoo lawm. Thaum cov tseev tau yuav zoo li ntawm peb pom no yuav muab cov quav kaus pov tseg, yuav muab tus ntses phua nraub qaum thiab phua lub taub hau tib si, yog cov ntses me. Cov ntses loj kuj yuav muab lub taub hau txiav tawm, yuav muab luam li no, los yog cov me yuav muab phais nraub qaum li no, mam li coj mus qha. Qhuav qhuav lawm, mam li muab faib dua ib leeg ib qho es mus tsev. Rau qhov qhov no rau nram zos nws tsis yog ze, deb kawg nkaus li. Tsis muaj siab tiag los yog tsis yog tab meeg tuaj, yeej tuaj tsis txog teb chaws no. Thaij li ntawm peb pom no. Muab phua li no kom tau, mam li muab nws dua li no, nws yuav tau ib tug ntses ua ib daim los dav li no. Tom qab phais tas li no lawm peb mam coj mus las ntsev, mam li coj mus chob ncau qha. Yog ntau lawm yuav tsis tuaj yeem ua tau tsuav ntxaij coj los puv nws, thiaj yuav tau muab nws chob ncau ntais qha xwb thiaj li yuav tsis tsam chaw. Cov no taub hau ntses pas xoom, tseem muab cov taub hau ntses pas xoom loj loj tas peb tua coj los, yuav txiav taub hau nkaus xwb coj los hau li no. Taub hau no qab tshaj plaws, taub hau no tsis muaj yam dab tsi qab piv li, hais txog qhov qab xwb ces tshaj plaws li lawm. Yav tsev yuav muab suav tej tug tej tug qha thiaj li yuav qhuav. Ib pliag peb yuav noj cov taub hau ntses no ua hmo. Tsaus ntuj lawm tej zaum peb ib txhia yuav tsis pom. Tus plaws tus no mus laib tag kis no. Ua tus dab tsi ntawm tes? Tseem ciaj los? Mus laug los? Ua cas ntxim hlub luaj. Koj mus mos lawm. Koj me nyuam tsaug na tus no. Zoo nkauj tshaj plaws. Tuaj mas ob ces luag nkaus tus npua teb tsis tau na nrhiav tuaj los yog. Tuaj ceev doov rau ob ces tsis tuaj. Nws txawj tuaj mos aub thiab los? Nws tom tsis laib aub os. Nws npuav rawv me nyuam koj los? Me nyuam ntsuab ciaj ciaj na. Ob qhov muag pom kev ces ob thiaj li. Ntawm peb pom na. Nws yog ib tug me nyuam xwb tsis muaj khub los? Ob niag nyob ua ke na, ces ob lais muab niag no caum ces ob lais tiv niag no ces Maum Pab caum ib tug los tiv tom ntej no ces Maum Pab tus khiav ces Maum Pab muab tso tseg ces Maum Pab los nrog ob lais caum niag no hab. Me nyuam ntsuab luaj li tus no tseem noj mis na. Cov no cov noj ntses keej keej no cov no. Nyooj txuas miv yog. Hluas tom no mus laij tag kis los tau dab tsi na? Tua saum roob tua cua rog xwb. Laij tug maum kawv muab rau tuav ko tw ntev saib hos. Laij tag kis no laij tug maum kawv thiab na. Mam kawg nkaus li tag kis no. Ob yawg hluas na, ob yawg mus laij tag kis no. Tus muaj plaub tsib phom nkaus. Tus no kuj yog pam mooj ib yam, pam mooj ci. Loj tiag tiag li pam mooj teb chaws no. Zoo nkaus ib xib li na. Tseem tab tom muab coj los ci ntxim qab tshaj plaws li. Tw daj rhuv ho tej me ntsis tis mas liab plaim xwb. Ntxim qab tshaj plaws li. Tam sim no npau roj txhi xwb tam no. Koj tas nkawd yeej tias kom pab ob tug rau qhov no na. Peb lub kaub taub hau ntses pas xoom siav lawm, tam sim no peb tab tom noj hmo xwb tam no, noj su ua hmo xwb na. Khwv tiag tiag li. Qab tiag tiag li sim neej no. Noj ib zaug no ntshe yuav ntev thiaj tau mam rov qab noj dua. Lub hauv lub kaub no yog pam mooj ci, pam mooj nkaus xwb. Nyuam qhuav tua kiag khaws kiag nom dej coj los ci xwb, qab tiag tiag li. Kaus hniav loj tiag lawm. Muab saib zoo soj. Kaus hniav pas xoom na. Luaj cov kaus hniav nyuam npua na. Dawb paug xwb zoo nkauj tiag tiag. Cov no, cov nqaij ntses qha no, cov nqaij ntses nag hmo peb tseev thaum tsaus ntuj, uas yog cov nag hmo peb txhom ib hnub nkaus na, tau ib tsuas ntxaij nkaus. Tam sim no qhuav qhuav lawm, peb qha ib hmo no twb qhuav lawm. Ib pliag saum no yuav muab tshem cia. Hnub no peb yog hnub thib plaub, peb tuaj tsham hav zoov peb sawv kev rov qab los mus tsev los mus rau zos Vas Phias na. Zos Vas Phias uas yog tuaj pem zos Phuab Lwj tuaj. Peb cov ua ke tuaj ke no kuj muaj cov tuaj sab Lav Xaus, sab Phav Mws tuaj thiab. Kuj muaj cov nyob rau hauv lub zos Vas Phias tuaj thiab. Peb tuaj muaj yim leej ua ke no. Ib leeg tau ib nra hnyav qees li ntawm peb pom no. Nqaij npua teb, ntau yam nqaij na, nqaij npua teb, nqaij ntses, nqaij kauv, rau nqaij maum kawv, txhua yam nqaij na, nqaij tsaug tib si. Ib leeg ib hnab hnyav qees no rov qab mus tsev na. Hnub no peb sawv kev los mus tsev na. Peb los mus rau lub zos Vas Phias, cov nyob deb ho mam li caij tsheb mus tsev. Ib leeg yeej tau ib kawg, los yog ib leeg tau ib lub nra hnyav qees li ntawm peb pom no. Tsis tas li ntawd xwb, tseem ib leeg nqa ib qho ntawm tes thiab. Peb tseem tab tom los hla tus dej Nab Cuam. Ib leeg ib nra hnyav qees tseem nqa ib leeg ib ntwg ntawm tes li ntawm peb pom no na. Tus no ev ob hnab hnyav kawg nkaus na. Vim rau qhov peb muaj ib tug ev ib tug neeg mob lawm, nws thiaj li yuav ev tus ntawd lub nra. Npaum li no na, qhov khwv tuaj mus hav zoov hav tsuag. Peb tus hluas tim no, peb tuaj tau peb hnub, plaub hnub hnub no, deb thiab ze xwb ces tuaj tuaj tuaj, ko taw ntxeev tas, mob duav tas li na, ev tsis tau nra mus tsis tau kev li lawm. Tam sim no thiaj tseem tau ev tus hluas no hla dej, thiab peb tseem tau sib pab ev li no kom mus txog nram chaw. Yeej tsis yog qhov yooj yim kiag, qhov no rau nrad deb heev li. Cov pob zeb nyob rau hauv no nplua tshaj plaws li na. Luag tej laus tias nplua cuag pleev roj no, cov pob zeb nyob hauv no nplua tiag tiag, nplua mus nkaus pleev roj li xwb. Koj ib nyuag tsuj qhov twg yog tsis ceev faj nplaim lawm ces kawg ntog rau hauv dej li lawm. Yuav maj mam sib hloov ev, tus txiv ntxawm ho yuav los pauv ev ib pliag, muab lub pob tawb rau tus hluas ev. Peb yuav maj mam sib pauv ev sib hloov ev no kom tus hluas mus txog tsev. Khwv kawg kiag na. Yuav tuaj ua si ib tug mus tsis taus lawm, yeej yuav tau sib pab li no. Peb yuav nce li no mus kom nto rau puag saum txoj kev tsheb lawv ntau tshiab. Ob tug no nkag nkag puag hauv, nej saib seb qhov tob xwb, cov ntsis toov laj tshwm tshwm li ntawd xwb. Nce hauv los tsis yog dog dig kiag. Tsis yog ua si kiag lawm, sab tiag tiag lawm.